Cet. Penter emen ini. Enaknya ngapain ya? Ah, gua sono aja masih bodong lah. Kayaknya dia ada di kebun. Dong. Woi, Wi. Bangun molor rumahnya. Iya ini. Lalu dari kebun aja lu. Iya nih gua lagi bersih. Oh. Pisang cakep emen ini. Sang apa? Sang bango. Seng deh. Kagak sekalian sang kodok. Nah, lagian lu nyebut pisang pakai sang doang. Maksud gue ini pisang apa namanya? Sang anu ini, sang kepok. Ini kalau udah mateng boleh lah gue minta atuh sisir mah. Lah gampang, atuh sisir doang kan. Iya gue mah atuh sisir aja udah. Boleh ntar kalau udah mateng mah. Banyak-banyak dong. Palingan juga besok mateng. Cepet emen besok. Iya, tanaman gue mah mual gagangnya. Ah ilah lu, sobat lu. Udah ya, gue mau pulang, gue mau mandi. Iya Wi, mandi dah biar seger. Jangan lupa ya dong besok atuh sisir. Oh iya Wi, siap. Assalamualaikum, Wi. Waalaikumsalam. Dong, ngapa? Lah ini pesanan lu kemarin, pisang atau sisir. Emang udah matang? Udah, nih. Cepet emen. Coba gue lihat. Nah, ini ada sisirnya. Seng, mana pisangnya atuh lagi? Lah kan kemarin lu bilang pisang atau sisir. Sebodoh mau kelewatan banget dah. Pisang atau sisir. Bukan pisang atau sisir satu. Ah, blembo.